وإن الله جل جلاله ما خلق الخلق إلا لعبادته وحده لا شريك له. Сийлахь хила волчу АллахӀу Ӏазза ва Джалла цхьаллиг вара цхьа халкъ кхоьллина дац шуна, шена Ӏибадат дархьама бен. Шена цхьаьна Ӏибадат дархьама бен, шеца кхин цхьа а накъост воцуш. ЦӀенна шена цхьаьна Ӏибадат дархьама бен АллахӀу Ӏазза ва Джалла цхьа а халкъ кхоьллина дацара шуна. АллахӀу Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь ма-аллара: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, ша жин, адам кхоьллина ма дац, шена цхьаьна цӀенна Ӏибадат дархьама бен, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. ХӀай сан лераме ваша, нагахь санна хьо хӀара хууш девзаш хьо велахь, فاعلم, хьуна хаалахь, أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Ахь АллахӀан Ӏазза ва Джалла деш долчу Ӏибадате Ӏибадат аьлла цӀе йоккхуш яц хьуна, нагахь санна ахь иза тавхьид тӀехь деш дацахь, хьайн дегӀехь тавхьид дӀа а хӀоттийна, ахь и деш дацахь, оцу Ӏибадате Ӏибадат аьлла цӀе йоккхуш яц хьуна. كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. Ахь деш долчу ламазе ламаз аьлла цӀе йоккхур ма яц, нагахь санна ахь ламаз карахь доцуш деш долчу. Масала, цхьа къонах дӀа а хӀоьттий ламаз деш ву, ламаз карахь доцуш ду-кх цо деш долу ламаз. Цо деш долу ламаз къобалдийр дуй? Дац. Оцу кепара тавхьид йоцуш ахь деш долчу Ӏибадате Ӏибадат аьлла цӀе йоккхуш яц хьуна. ТӀаккха, فكما أن الحدث إذا دخل في الطهارة نقضها، فإن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها. Иштта, нагахь санна цхьа ламаза, масалан, цхьа ламаза карахь долуш волчу цхьа къонахчунна тӀедеа ламаз карара доккхуш долу хӀума, карара ма делла цуьнан ламаз, оцу кепара Ӏибадат деш волчунна ширк тӀедеачахьа, иза ша дерриге а Ӏибадат доьхна-кх цуьнан. И ша дерриге а Ӏибадат цуьнан доьхна ду, وأحبط العمل, цо мел еш йолу Ӏамал а оьхна ю-кх цуьнан. Цхьа а Ӏамал а цунна къематдийнахь цунна гойтур йолуш яц, цунна цух хайр хир долуш, пайда а хир болуш. وصار صاحبه من الخالدين في النار. Иштта тавхьид тӀехь йоцуш, АллахӀца ширк деш Ӏамал еш хилларг мила велахь а, иза хир ву шуна жоьжахати чохь даиманна а, и цкъа а жоьжахати чуьра хьала а вер вац шуна. АллахӀу Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху шуна: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, баккъалла ша шеца ширк дина долчу къинна цкъа а гечдийр долуш вац боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Амма ширк доцуш долу муьлхха а къинна гечдар герга ву ша боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, баккъалла а шеца ширк динарг мила велахь, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, ша ялсамани хьарам йина цунна, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. ХӀун ю цунна АллахӀа хьарам йинарг? Ялсамани ю-кх АллахӀу Ӏазза ва Джалла цунна хьарам йинарг. Цуьнан верза меттиг ю шуна, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, жоьжахати. ХӀун ю цуьнан верза меттиг? Жоьжахати ю-кх. Хьовсал. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: وما للظالمين من أنصار. Зулам деш хила болчу нахана, иштта АллахӀца ширк деш, зулам деш хила болчу нахана, уьш жоьжахати чуьра хьалабохур болуш, я жоьжахати чохь долу Ӏазап царна лахдийр долуш, дайдийр долуш, цхьа а помощник я цхьа а гӀоьнча хир ма вац боху, цхьацца занадикъаш, безбожникаш къамелаш до, хьенехо кафирш кӀелхьарбохур болуш бу, хьенехо и дийр долуш ду, важа дийр долуш ду, цхьа а дац, цхьа а хӀума дийр дац кафирш. Кафирш даиманна а жоьжахати чохь Ӏийр болуш бу, муртадаш даиманна а жоьжахати чохь Ӏийр болуш бу, мушрикаш даиманна а жоьжахати чохь Ӏийр болуш бу, уьш кӀелхьарбаха цхьа а вац. Нагахь санна ша кафир кӀелхьарвоккхур бохучо дуьххьара шен дегӀ кӀелхьардаккха деза. Нагахь санна цуьнга шен дегӀ кӀелхьардаккхалой, алхьамдулиллахӀ ала деза цо шен дегӀ шен кӀелхьардаккхадаларна. Амма цуьнга шен дегӀ кӀелхьар ца даккхалой, иза а воллур ву оцу кафиршца даиманна а жоьжахати чохь. ونعوذ بالله. فإذا تيقنت عبد الله أن أهم ما عليك تحقيقه هو التوحيد، وأن أهم ما عليك اجتنابه هو الشرك. Нагахь санна хьо тешна велахь, нагахь санна хьо хууш велахь, уггаре хьалхалера хьайна тӀехь долуш долу декхар, иза тавхьид ю хьо хууш велахь, уггар хьалха хьо ларвала везаш долу хӀума, иза ширк ду а хьо хууш велахь, فاعلم, хьуна хаалахь, أن توحيدك لا يصح إلا بالكفر بالطاغوت. И хьан тавхьид кхочуш хуьлуш яц хьуна, ахьа тӀагӀутаца керстанал даллалц. Нагахь санна хьо тӀагӀутаца керстанал деш хьо вацахь, хьан тавхьид яц хьуна, я хьо муваххьид вац хьуна, я хьо муджахӀид вац хьуна, ги топ оьллина хьо леларх, нагахь санна хьо тӀагӀутаца керстанал дина хьо вацахь. ذلك أن الكفر بالطاغوت من أصل دين الإسلام. ХӀокху Ислам дин баххашах уггаре хьалхалера бух бу шуна тӀагӀутаца керстанал дар. Уггаре хьалха къонахчуьнгахь хила дезаш долу хӀума ду шуна тӀагӀутаца керстанал дар. وهو أول أمر فرضه الله تعالى على ابن آدم. Уггара а хьалха АллахӀу Ӏазза ва Джалла Адам доьзална тӀедиллинарг хӀун ду? Иза тӀагӀутаца керстанал дар ду шуна. Уггара а хьалха АллахӀу важиб дина, фард дина, адаман тӀедиллинарг хӀун ду? Иза тӀагӀутаца керстанал дар ду шуна. وهو أول ما دعا إليه الأنبياء والرسل أقوامهم. Массо а элчанаша, массо а пайхамарша а шен къоме кхайкхинарг хӀун ду? Уггаре а хьалха массо а элчанаша, пайхамарша а кхайкхинарг и ду шуна иза тӀагӀутаца керстанал дар. ТӀагӀутаца керстанал даре кхайкхина шуна массо а элчанаша, массо а пайхамарша а шайн къаьмнаш. Оцу тӀехь далил хӀун ду? АллахӀу Ӏазза ва Джалла шен сийлахь долу Къуръан чохь боху шуна: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ша массо а элчане, ша массо а умматега элча ваийтина боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, АллахӀан цӀенна Ӏибадат де аьлла, واجتنبوا الطاغوت. ТӀагӀутах ларло аьлла. Хьовсал, واجتنبوا الطاغوت. ТӀагӀутах ларло аьлла. ТӀагӀут Ӏадитам. АллахӀу Ӏазза ва Джалла ца боху ша тӀагӀут Ӏадита аьлла ваийтина элча. АллахӀу боху Ӏазза ва Джалла тӀагӀутах ларло аьлла. Гой шуна, АллахӀу мел чӀогӀа лелийна и дош. Иза Ӏадита бохучул а кхин чӀогӀа ду цунах ларло бохуш дерг, дарий, вежарий, эццехьа шен тидам тӀебахийталаш. Цунах цхьанна а кепара иза ларвалар муха ду? Цуьнца гергарло ца хилар, цхьанна а кепара оцу нахаца уьйр-безам ца хилар, царна тӀе ца хӀоттар, уьш сийсазбар, уьш хӀаллакбар, царна дуьхьал жихӀад дар, царна дуьхьал къахьегар, дегӀаца а, даьхница а, маттаца а уьш хӀаллакбар, уьш охьатаӀабар, и ду шуна цунах лууш дерг, дарий. ТӀаккха اتركوا аьлла, АллахӀу Ӏазза ва Джалла вай اتركوا аьлла хиллехьара, жиммал дайдина хила тарлора иза, тӀагӀут Ӏадиталаш аьлла хиллехьара. ХӀан-хӀа, АллахӀу тӀагӀут Ӏадита а ца боху, АллахӀу Ӏазза ва Джалла оцу тӀагӀутах ларло боху вайга, иза кхин чӀогӀа тӀех ду шуна, и тӀагӀут Ӏадита а, цунна дуьхьал жихӀад а. Кхетий, вежарий, оцу тӀехь шайн тидам тӀебахийта безаш бу шуна вай. ВаллахӀи, цхьаьллиг вара цхьа къонах муваххьид ма вац, нагахь санна тӀагӀутаца керстанал дина вацахь, я цхьаьллиг вара цхьаъ гитоп аьлла лелаш хуьлийла иза, я ца хуьлийла иза, я цхьа а муджахӀид ма вац, нагахь санна иза тӀагӀутаца иза керстанал дина вацахь. Ӏелимна иджмаӀ ю шуна, Ӏелимна иттифакъ ю шуна: فالإنسان لا يصير مؤمنا بالله إلا بالكفر بالطاغوت. Цхьаьллиг вара цхьаъ АллахӀца иман диллина ма вац боху Ӏелимнаха, إلا بالكفر بالطاغوت. Нагахь санна иза тӀагӀутаца керстанал дина вацахь. Ӏелимна иджмаӀ ю шуна иза. ТӀагӀутаца керстанал дина и вацахь, и хьан да велахь, и хьан нана елахь, и милла а и велахь, и хьуна мел дукха езаш жамаӀат хуьлийла иза, и хьуна мел дукха езаш хӀуъа а хуьлийла иза, ахь цуьнца керстанал дан дезаш ду, нагахь санна и тӀагӀут елахь. Нагахь санна и цхьа тӀагӀутан тӀехь бохуш уьш нах белахь, цаьрца а керстанал дан дезаш ду хьуна ахьа, хӀай сан лераме ваша, хӀай сан лераме йиша. АллахӀу Ӏазза ва Джалла шен сийлахь долу Къуръан чохь боху хьуна: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. АллахӀу Ӏазза ва Джалла, хьовсал, Къуръан аят АллахӀа дӀа муха доладо: فمن يكفر بالطاغوت, тӀагӀутаца керстанал динарг мила велахь, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, ويؤمن بالله, цул тӀаьхьа АллахӀца иман а диллина. Хьовсал, АллахӀу Ӏазза ва Джалла дуьххьара тӀагӀутаца керстанал дар хьахийна, цул тӀаьхьа шеца иман диллар хьахийна. Нагахь санна хьо дуьххьара тӀагӀутаца хьо керстанал дина вацахь, ахьа АллахӀца диллина долуш долу иман хьайза, ахьа хьан и иман кхочуш дац хьуна, я хьо ислам динехь вац хьуна, я хьо муъмин вац хьуна, я хьо муслим вац хьуна, дарий, нагахь санна хьо тӀагӀутаца керстанал дина хьо вацахь. ويؤمن بالله. Оцу тӀагӀутаца керстанал дина, АллахӀца цул тӀаьхьа иман диллинарг мила велахь, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Цкъа а дӀахедар йоцуш йолу чухнах тасавелла иза. Цкъа а дӀахедар боцуш болу некъах тасавелла иза. Цкъа а дӀахедар йоцуш йолу тавхьидах, Къуръанах тасавелла ву, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Муьлхха ву цунах тасавелларг, АллахӀа хьехош верг, и ву шуна иза дуьххьара тӀагӀутаца керстанал дина, цул тӀаьхьа АллахӀца иман диллинарг. И ву шуна уггаре а сийлахь волуш волу муваххьид. Цуьнан Ӏибадат ду шуна АллахӀа тӀеоьцун дерг. Иштта хила везаш ву шуна хӀора а бусулба стаг, хӀора а бусулба ваша а, йиша а иштта хила дезаш ду шуна, хӀора а бусулбачу нахана хаа дезаш дерг и ду шуна. والعروة الوثقى هنا هي التوحيد. ХӀокхехь АллахӀу Ӏазза ва Джалла Ӏурватул вускъа аьлла, дешехь АллахӀна лууш дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха? Ат-тавхьид. Тавхьид ю шуна иза, шахӀадату ла илахӀа иллаллахӀ. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу тешалла дар ду шуна иза. Иза шахӀадат далар ду шуна иза. التي и дош ду шуна иза, فيها ركنان, шегахь ши рукна гулъелла долу дош ду шуна иза. ХӀун ши рукна ю иза? الأول, дуьххьарлерниг, هو الكفر بالطاغوت. Дуьххьарлерниг, оцу дешехь вайна гучудолуш дерг тӀагӀутаца кестнал дар ду-кх. لا إله аьлла, цхьа а Дела вац, цхьа а хӀума а дац аьлла, дуьххьал АллахӀо гой шуна, оцу لا إله إلا الله олуш долу дешехь тӀагӀутаца кестнал дар ду вайна гойтуш дерг. АллахӀо хьайн мича хӀумане кхойкхуш ду вай? Дуьххьал оцу дешехь тӀагӀутаца керстанал даре кхойкхуш ду. والركن الثاني, шозлагӀа рукн хӀун ю? هو الإيمان بالله, АллахӀца иман диллар ду-кх, إلا الله, АллахӀ воцург аьлла. Оцу لا إله إلا الله бохучу дешехь, иштта иза ши пайда бу шуна вайн. Иза шиъ а важиб долуш долу хӀума ду шуна. ХӀора адаманна тӀехь ду шуна оцу шина хӀуманца Ӏамал яр. Иза хӀун ду? ТӀагӀутаца керстанал дар ду, АллахӀца иман диллар ду. И ши хӀума бусулбачу нахана довза дезаш ду шуна, хӀай бусулба нах. فلا إسلام بلا تمسك بالعروة الوثقى. Оцу АллахӀа Къуръан чохь юьйцучу العروة الوثقى, цунах тасавелла воцург цхьа а ислам динехь вац шуна. Яъни, тӀагӀутаца керстанал дина воцург цхьа а ислам динехь вац шуна. كلمة التوحيد. Иза كلمة التوحيد ду-кх иза. И لا إله إلا الله бохуш долу дош ду-кх иза. Хьо и لا إله إلا الله аларца хьо бусулба хуьлуш вац хьуна. Вай кхайкхарш до, цо لا إله إلا الله ма олу, иза муха вуьйр ву? И цо لا إله إلا الله маттаца хьааларх цунах цхьа а пайда бац, оцу لا إله إلا الله, оцу дешна тӀаьхьа воцуш ца хилча. Оцу дешна тӀаьхьа воцуш верг мила ву? ТӀагӀутаца керстанал дина, цул тӀаьхьа АллахӀца иман дуьллуш верг, и ву оцу дешна тӀаьхьа везнарг. Цо маттаца لا إله إلا الله аларо цунна цхьа а пайда беш бац шуна. ولا يكون العبد متمسكا بالعروة الوثقى إلا إذا كفر بالطاغوت. Цхьаьллиг вар цхьаъ оцу Ӏурватул Вускъах тасавелла вац шуна, цо тӀагӀутаца керстанал дичий бен боху Ӏелам нах. Ӏелам нехан иттифакъ, иджмаӀ ю шуна, массо а Ӏелам нехан шайн тӀехь барт тайна долуш долу хӀума ду шуна хӀара. وهذا أمر متفق عليه боху Ӏелам наха. ХӀара омру, хӀара болх бу шуна, массо а Ӏелам нехан шайн тӀехь барт тайна болу болх бу шуна хӀара, цхьаьллиг вар цхьана Ӏелам стага дуьхьало йина дац шуна хӀара, معلوم من الدين بالضرورة, необходимость йолуш долу хӀума ду шуна хӀара боху Ӏелам наха. Хьала а вахьа къонахчуьнгахь, хӀора бусулба вешехь, йишехь хила дезаш долу хӀума ду шуна хӀара, لا ينازع فيه من أنار الله قلبه بالتوحيد. Цхьаьллиг вар цхьаммо дуьхьало йина яц шуна хӀокхунна боху Ӏелам наха, шен дог АллахӀо тавхьидаца нуьре дина волчу къонахчо, цхьаммо Ӏелам стага иштта дац аьлла дац шуна хӀара хьал дарий. Массо а Ӏелам наха тавхьидах тасабелла хила болу, массо а Ӏелам наха аьлла, дийцина а вайна хьакхачийна а вайга, вайна схьадовзийтина долуш долу хӀума ду шуна хӀара, хӀай бусулба нах. Цул тӀаьхьа хьуна и тӀагӀут хӀун ю хаа, хӀинца тӀагӀутаца керстанал дала деза бохуш дуьйцуш ду вай, амма хьуна и тӀагӀут хӀун ю хаа, и тӀагӀут йовза еза вай. ولكي تكفر بالطاغوت يا عبد الله، عليك أن تعرف معنى الطاغوت. Эца тӀагӀутаца керстанал дархьама хьуна тӀагӀут хӀун ю хаа ма еза. إن شاء الله تعالى, хӀинца тӀаьхьа и тӀагӀут хӀун ю дуьйцур ду вай, وأنواعه, оцу тӀагӀутан дакъош дуьйцур ду вай, ورؤوسه, оцу тӀагӀутан коьртеш хьадуьйцур ду вай, وصفة الكفر به, оцу тӀагӀутаца керстанал муха дан дезаш ду дуьйцур ду вай. Цхьана къонахчо хӀан суна ца еза и тӀагӀут аьлча, иза тӀагӀутаца керстанал дар ду я дац, иза а хьахор ду вай, إن شاء الله تعالى. Вай и дуьйцур дац ваьшкара, вай и дуьйцур ду элчан, عليه الصلاة والسلام, замангара таханлера дийне хьакхаччалца хӀокху ислам дин тӀехь чӀогӀа хила болчу Ӏелам наха вайна схьакховдийна, схьакхачийна хила йолуш йолу тавхьид чуьра, إن شاء الله تعالى, иштта хьадуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча хьо кхачам боллуш, хьо цӀенна муваххьид хьо хилархьама, хьуна кхачам боллуш некъа тӀехь, кхачам боллуш довза дезаш хӀума ду хӀара, хӀай сан лераме ваша, хӀай сан лераме йиша, хьуна ца девзаш ца долуш хӀума ду. Оцу тӀагӀутаца керстанал дар, и тӀагӀут хӀун ю хаар, оцу тӀагӀутаца керстанал муха дан деза хаар, иза хӀора а бусулбачу стаганна а, зудчунна а хаа дезаш хӀума ду хӀара, хӀораммо шен чохь шен доьзална дӀахьеха дезаш долу хӀума ду иза. Тахана хӀара хӀума ца довзарца дукха нах, дукха шаьш дика нах бу бохуш, шаьш муджахӀидаш бу бохуш, муртадаш хиларца, ислам динах генабевлла шуна, цара хӀокху тӀагӀутаца керстанал ца дар бахьана долуш дарий. Цундела хӀора бусулбачу нахана довза дезаш ду шуна оцу тӀагӀутаца керстанал дар. إن شاء الله تعالى, хӀинца тӀаьхьа схьахьахор ду вай оцу тӀагӀута йовзийтар а, и тӀагӀутаца керстанал дар а.